College matam loibadagi inaubasu mayumda halhaure adudagi ichan amadi Sanathoi yumlomda halai mahausagum khaba adum inaraklibani ichanna thongal buk laktu jalo Sanathoi na laktaw leiradabu nanghawna hangidubu kaino as khabadu machinna khamona laubadi yadabanina horon khongba hawragle Sanathoi na as kaino tawkhalaisna mo ichanna khamo haiba mandro khangde khamaga yengase amu khamaga kaidawdoiba mawong yengba tabani Sanathoi nang aingonda korokanu ba ai matha saye matha sanaba thabakti kanana singe hoiba khamo adum khonglaga leire anamdi masinu pase ari basde loi leire ari basingse ikai khangde do yam thina chumame machi amada laisilaga khami makhoi animak hek khambaga khabasu satkumaga kumtharaga anidugi nakta changsilai ichandi hamu hamuni khabada hana yengakte nakana mada laithoga lei Sanathoi di ichangi mataududa khabana amukari khankini khanbada noksinaraga oina lei khabasu laithoklaga leiribi ichanda michina khajitang yengcharaga Sanathoi da onsilaga Sanathoi ta khaba amase kaidaroge Sanathoi ichanda haifet khak yengjai aduga nokfet tawraga khumai kaisum tawdabane ikaibagine masaga ngamdraba class tagi mapan thorokbasu ude au chak sarakdena haifet haikibane adudi canteen da janglaga kainom chamina ba yabado noisu ko haiba yabane adum thorok tabi laisile ma kemta chaningde haiba adugine da khaba o adu boyardi fai ado chakhu sarakde haibanina wabadi waramane ai kainomta noeni da haige tawbane hayo da khaba hayengse aigi poknumine madu tabada ichandu yengakadra khanbani adubu yengakte Sanathoi du nungani gi marakta ha haibadu oire khummagana ichanna nungairoi aduga khumdaba thoklagana khabana kari khankini khanbada Sanathoi na da khaba adudi kai pini tawriside kemta pigano ado nakoeni ga puna laikona mada chalaga kenomta chaminase kaigadra Sanathoi khanjanare ichanda yengi adubu ichandi hamu hamuni mamai laisilagde khabasu khangi Sanathoi si wangangpham ama khangdre adubu hangbadi hande masu noyani kise yaningdriba haidra Sanathoi ikai khangdagi nungsi makhoi anina yathokra wafamdugi mai ngakpo oina yaida khaba adudi ai lobulage noyani loisilaga ngairamo hoi nakhoi ani hana chalo da khaba adudi akhoi amu inararoi haibadagi ichandu laithoga lepambadagi gari du thonanaba sem sarai khabana nungsina ningamdana yengjariba aduda hanna yengakte adum Sanathoi na adudi da khaba khabana mangak nomai ichandi wai sanglei khanna yangna gari du thauki khabana yam ngakpa ama hairagadi ichangi gari khuthau aduni tabna ingna sungthau thaude makhut ani du punsinnaraga kari wakhal bu khaliba ani duna hankibadu mahaki mityengi pankhai landri fawba yengduna leihawi Sanathoi gi thongal da khambaga Sanathoi na haiba ngamboi ngamdaboy ichanda hayengse loiba nangde ichanna fathadalai wadu aina khwaidagi hainadaba thabak ama oirani ado nakhoi ani gi mai yenglaga chattabadi phajadre natra ngaktang chalurase ichan karisu khumaktabi laikre mana khumaktrabadudadi ichan nangi thamoida tariba awabagi mamida ai khangsinadana nangi nungaya purakadra khalubane adubu tayonare hayeng nangna pamdaba yaningdabado haidoklamlase madubu oithokadrane nangna sana yakhibanade ai khoy namdana yahankhibane aduna aina haidokani Sanathoi nakhoina aigi nungaina basingbane ai khange adubu mahaka loinaba tinaba ai sukpam pamba poktre karigino khangde madu phana oidunasu ai isana haidokani aigi thamoise kanadasu sinaba ngambagi thauna ingonda laite aigi thamoida leiba nungsiba pumba yambumna lauraga loina pukraba male Sanathoi mahaku halakidra yarese adugi khanjilurano nangna pamdaba thabaktuda
ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯏꯆꯟ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯆꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯏꯆꯟ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯆꯟ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕꯤꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯏꯆꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯆꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯆꯥꯎ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯛꯂꯣꯏꯗꯒꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯀꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦꯕ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯑꯋꯣꯏꯕꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯆꯟꯅ ꯑꯧ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯆꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯗ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯁꯨ ꯂꯥꯝꯗꯅ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯥꯅꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯍꯤ 60 ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗꯕ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤ ꯃꯧ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯅꯦ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯈꯤꯅꯤ ꯇꯜꯂꯤꯍꯦ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯃꯧ ꯄꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯆꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯑꯒ ꯏꯆꯟ ꯇꯞꯂꯤ ꯃꯣꯂꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯐꯝꯂꯛꯏ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯆꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯅꯥꯎꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯆꯟ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯏꯆꯟ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯃꯆꯟꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯟ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎꯔꯣ ꯅꯥꯎꯕꯒꯤꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯟ ꯇꯍꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯏꯆꯟꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯅ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯆꯟ ꯀꯤꯔꯨꯛ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ ꯏꯆꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯅꯥꯎꯕꯒ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯏꯆꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯇꯥꯆꯧ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯅ ꯏꯆꯟ ꯀꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯟꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯏꯆꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯏꯆꯟꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯀꯗꯧꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯠꯄꯨ ꯆꯠꯃꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯅꯤ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯤꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯈꯛꯇꯅ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯥꯎꯕꯅ
ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯟꯅꯔꯦꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯏꯆꯟ ꯇꯥꯆꯧ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩ ꯂꯨꯄꯥ 1,000ꯁꯦ ꯅꯪ ꯁꯤꯟꯅꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ 500ꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯦ 이짠나 따쩌 야니에 정확하다 파리나 이해 아이는 비버시 러로 năng 따도나수 비니다 이자니 이마다시 러 이잔치디 파리도 하우갓라가 통갈롬다 잣히 아무비나 하이마 까다이드노 파리나 호 꼬이바네 꼬이바 아무비나 티다 나오바나 이짠나 따또안 나오거나 하자나 이렌자나 이행라가 살아 나시디 뿡ning 이름lum데 이짠 콤데 아두데기 나오버도 wallet ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ 나오거나 세 아이나 1,000 ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ 이짠나 ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟ 나오ꯕꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤꯒ 이짠ꯒꯗꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯄꯨꯡ 10-11 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ 이짠 ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩ ꯃꯐꯤ ꯁꯦꯠꯄꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯎꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ 이짠 마사도 그다이데 거리노 와칼 ꯑꯃ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨꯅꯦ ꯃꯔꯨ ꯃꯗꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯕꯗ ꯈꯨꯐꯨ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯗꯧꯅꯤꯀꯣ 이짠ꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯔꯤꯡ ꯈꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯒ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯔꯤꯡ ꯂꯥꯛꯏꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ 이짠나 ꯍꯜꯂꯣ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯍꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯗꯥꯈꯥꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒꯦ ꯀꯣꯜ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯏꯍꯩ ꯍꯪꯅꯤꯡꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯧꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ 이짠 ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯤꯠ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ 이베 ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯟꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯒ 이짠 이munꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ 이짠ꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯏ 이베 ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ 이짠ꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗ ꯂꯨꯞꯈꯤꯕꯅ ꯖꯥꯠ ꯄꯪꯈꯟꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯐꯤꯔꯦꯞꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦ 이짠ꯒ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯁꯨ ꯈꯥꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯄꯤꯅꯕ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯇꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯥꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯁꯤꯒꯦ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ 이짠 ꯇꯞꯅ ꯈꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯦꯝꯇ ꯆꯥꯔꯒꯨꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯥꯕꯗꯤ 이짠ꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯋꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ 이짠ꯅ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯐꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯛꯑꯁꯦ 이짠ꯅ ꯈꯥꯕꯅ ꯀꯣꯐꯤ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯣꯐꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒ ꯈꯥꯕꯒꯗꯤ ꯀꯣꯐꯤꯗꯨ ꯊꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ 이짠ꯗꯤ ꯀꯞ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯕꯐꯥꯎ ꯊꯦꯡꯗꯦ 이짠ꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯗꯤ ꯀꯞꯇꯨ ꯊꯝꯃꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯈꯥꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯀꯩꯕꯨꯅꯣꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯂꯝꯕꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯑꯦ
ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯗꯥ ꯈꯥꯕꯗ ꯍꯪꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯦ꯫ ngasi haido haudrabadi matung tarakpada haibada wari magu leiba watkani adugine ichanna kari wari khaba achamba nungsiba minok amanok lei khaba gi minok aduda ichan mameta nongdai rembana chamna nokhiba minok tu mitmangda song thoraklei khabada mit kuptana yenglaga leirei sana thoidi ichanna khabada yengliba mityengdu ubada mamit mana chap yunglaga lei खाबसु महाकना सेंदोके खलिबदु सेंदोकननबा फिबम हाइरब सेमगा खाबना अबे इचन्ना खाबदा येंगलिबा मित्येंग अदुगी ngakpaga खाबना करोलिबा मिंगौ अदुगा सना थोइदी मंगला ताइबंगला ज्ञान अमा ताद्रबनी खाबना नंगना इबो हैनद्रिबदो करी हाइना हाइगदबनो नंग इबो हैनबियो अइना थमोय सेंगना हाइजरी नंगदी खाबगी इमाइ चोलबा नुंसीबगी इपाकता लोतुना थमलिबि मनीने नहाकु नुंसीबा पोखिबा नुमितगी अइहाकना अइगी नुंसीबगी इपाक असिबु कनागुंबि अमतना सोंथरगा इसिंग मरिक अमता ओइरसु थेंखिदनबा इथंतना तोरबान अमा खाजिनजदुना तोरबान अदुदा फमलगा नंगबु सेनाजरकबा असुकी मति कुइरबने इचन्ना हाइबिलिबसिबु दाखाबा अइबु अहानबो ओइना इचनगी चिनबालदगी खाबगी मिंग पंदुना वा nganglai खाबना अइना नंगबु उजखिबसे नखोय खुलदा चोंखिबा यौसंग थाबल अमदने इचन्ना यौसंग थाबल सना थोइना करंब चहीगिदा खाबना अइ चहीदुदि हाइनिंग्रे निंगबुदि निंगसिंगली तारिक पुंजा नुमितुदा इचन्ना करी फी मजु सेतखिबा अइ लोइना निंगसिंगली इचन्ना दाखाबा महेक सेंगना खंगहनबियुबा खाबना नुमितो यौसंग मई थाबा नुमिने नखोय काउंसिल परीक्षा थाबा लोइबगी चोंखिबा थाबलदने नुमितुदा नंगी सना ताहौखिबदु निंगसिंगलिब्रा निंगसिंगलई नुमितुदा सना ताहौबदा सखंगदबा नुपा अमना पिरखिबदु निंगसिंगलई याम फजये वहै अदु हाइरमलगा मी मरकता चंखिबा नुपादु इचन खाबदा चिंगनना येंगई खाबना निंगसिंगलाबो इचन निंगसिंगलले हाइबगी मित्येंगना खाबदा येंगलई खाबदी हराउबगी पनखै लैखिद्रे इचन्ना मतम चंगदना निंगसिंगबिरकबगी खाबना नुमित अदुदा अइना नंगबु युम यौ फाउबा तुंगिनखि अदुबो नंगनदि खंबिखिदे अदुदगी युम यौरबदसु अइना नंगबु काउथोकपा ngamखिदे मदुदगी अइना खंबा ngamखि मदुदि अइगी नुंसिबदि नंगनि हाइबा मिकुप अमता नंगबु काउबा लैखिदे अदुबु अइगी पुंसि लंबिदा इसागी तुंगी लाइबक लेपकदबा मतांग ओइबना अइ ननाक्तु लाकपदि ngamखिदे अइना नखोइगी लम अदुबु कोनबिरिबा मपु महाकि मफमदा निजखि अइना नंगबु थमोय सेंगना नुंसिबमक्ता ओइजरबदि अइगी नुंसिबसे नफमदा यौबा ngamhanjage हाइदुना खाबगी वहै मयामदु तारुबदगी इचनगी चिनबाल मरोल नाइना फोचिनख्रे हाइगी खना लाकपा वहै पुंबसु ngamna अकाउ परै चनख्रे मचिन कनबदा लक्ना फाना ngamदबी इचन अमदि सनाथोइनी अदुबु खाबा अमदि नोंदाइ रेंबगी मफमददि लोंथोक्तबी ngakta जब मानना ओइरी खाबा अमदि नोंदाइ रेंबा अनिगी मगुन कनाना हेलमगनी मखोय अनिना खंबा ngamद्रि अमरोमदा सनाथोइदी खरा फरिबनी इचन्नी हौजिक खोंथांग लुरकदौरिबा खाबगी मगुन कनबगी ngasi machinna yaning हाइबा वहै हाइदोकपा ngamdana हलकले सनाथोइगी थोंगालदा गाड़ी खामलगा खाबना सनाथोय लेहौरोने इचन्ना अइसु पुन्ना लेहौरगे खाबना ये नंसु थोंगाल फावबा अदुम थिलमगे इचन्ना यारनिये खाबना यारनी हाइदी थिलमो हाइबा नत्रो मनिंगदा पुन्ना इचनगा सनाथोइगा तोंमिनरिबनी अदुबु सनाथोइ कुमहौरगा सनाथोइना दाखाबा लेहौरगे इचन फजना थिललमो इचन्ना मपुकनिंगदि लैताद्रबनी इचन अदुबु खाबदी मरौ लैबा मिनोक अमा तौरगा गाड़ीदु थौदुना चटखि
Ijan famungda tasinduna fammi. Sanathoi maithok imak maksilaga changai. Aduga tasinduna famlibi ijan gi nakta famtharai. Ijan mapi lepa leitana sintharibani. Sanathoi su kari haina haigadabano. Masada ningamdabagi chainaga loinana ijan bu yengdaga lei. Pari takna changlaklaga. Sanathoi mabung changlakpadagi ijan kaplambadu mapi phatphat taitokjai. Sanathoi na tachau Pari ningamdana machanbu yengjai. Kaplubagi mamit ka ngaksanganglibani. Pari na Ijan Sanathoi ga chak chakhomda chamina tholo. Ijan makhon chiraga khumjarai. Ijan na tachau yaraniye ai chaningdre. Pari karibu hairuni amuktang machalbu nungsina yengjaramlaga ningamdaba maithonga loinana thoki. Mabung hek thokibaga Ijan kappa amu haurai. Machalgi kadagi thokiba paridu naubagi nakta laaga. Pari na nauwa. Naubasu kaptuna lairami. Machalsu kapfauba aduga manau nupasu kappa. Mahaki marem khaki manau anina kappa ubadagi. Parigi thamoi uba ngamsilaktre. Tuminna famungda kakhatlaga laiki. Amubi amu machagi kada changaga. Famungda machi amada famlaga. Amubi na Sanathoi. Sanathoi na ma. Amubi na nangbu nupadu hana masak khangro. Sanathoi ichanda haifet yenglaga khumjarai. Sanathoi na khange ma. Amubi na mibu phabro ba haidokpa lakpadadi ojani hairamine MU gi. Sanathoi na au oibane ma. Khangbadi nate adubu khangba saraga adum khumlibani. Makhoidi khabagi maramda tijinba amatasu nanghauba nate. Amubi gi machinda sonjarai. Mama oibagi haunasa aduk pendaba phongdokjabani. Saubadi nate. Amubi na Ichaningol matomtani aton atangni matam kuina leiyasanu khanjabani. Adubu laibakta tamlamdrabani. Mabung anidagi mahana hangadawre. Karidi upai lei. Hanadagi kharaga mabungning nungsiraga leire. Mamagi wahaidu tarubadagi Ijan amuka hena mapungning nungsiraduna mapi hena sintharai. Machagi matau ubada amubina themjinbirai. Aima adugibu amu kaplibaro kappa hauna dine bema. Ningoloina poklabadi nongmadi yumnak sagai onba hauna sane. Laibang lonjani ahan akon haibadudine laibagda tamlambani. Kana amatana ka uba yaba nate. Kapkano kappa yade nupi mandaba dawno. Sanathoi. Sanathoi na Ima Amubi na nangna khara themaga tuminaro ko. Sanathoi na hoi ima. Amubi machabu nungsina yengjaramaga thoki. Aduga machanupa anigi kangal haidoktuna yenglubada animak kaptuna lairami. Amubi gi thamoi machet tana kairabani. Machaningol amata yaujabi ayuki numit aduga numidangi na tha oiduna yengjaribi Ijanna manung matam chadana sahi asuk nauna chenba chongba taurakpada karamba mama oibigi thamoina kairoidage. Madugi mathakta machanupa anina machal kainarani khanbagi lona kaplamba urubagi saruk lusing hengalai thamoi kaiba. Mahaki nupi changlakpa hek ubaga sanahalna hai mama angang tu kafawro. Amubi na kafawi. Mapuroibagi manakta famlaga hungatuna thamlamba pirangdu maning tamna sintahalaga kappa haurakle. Ihe mama nangbu nasanupa anina takhraga amuk mapungning nungsidana kappakanine. Chak maru ama phawba chadana tumdakhridune. Amubi mana iliba fi adugi phijina mapi taithokna nachanupa animak kaphawba urakpadagine aina kaplibase. Chahi asuk nauribi ichasibu matau karamna kainau haibano aibo. Khana-khanadana ichagi nungsiyum aithong yengjabado hangaroye makhoi pabung. Mama nangbo amukta tapthauba nakhoina kapliba adudagi aina hena thamoida pirang sindhadana kaplibanine. Ichase angang oiri adu oirabasu laibakta tamlamlabasibu aikhoina kaidawrugani. Ningol pokko mama mapa aikhoidi thamoise nungum kanwa tabani. Nupa machadusu thoidokna phattabadi natridana masasu madik chari.
ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯉꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ꯫ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯗ ꯈꯠꯅꯔꯒ ꯂꯥꯎꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯔꯤꯕ, ꯈꯟꯅꯔꯤꯕ, ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯦꯠꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯏꯆꯟ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ "ꯏꯆꯟ." ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯗ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ, "ꯃꯁꯤꯔ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦ." "ꯏꯆꯟ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" "ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯄꯥꯝꯖꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ." ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ, "ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯐꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨꯕ?" ꯏꯆꯟ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ, "ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ..." ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯥꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ, "ꯑꯕꯦꯝ." ꯏꯆꯟ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ, "ꯑꯕꯦꯝꯃ." ꯏꯆꯟ ꯈꯨꯝꯕꯗꯤ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯈꯥꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ, "ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯣꯡꯉꯨ ꯂꯥꯎ." "ꯌꯥꯔꯅꯤꯌꯦ, ꯌꯧꯗꯣꯔꯁꯤꯗꯤ." "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯇ ꯇꯣꯡꯉꯨ ꯂꯥꯎꯕ." "ꯌꯥꯔꯅꯤꯕ, ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯡꯂꯒꯦꯕ." ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯏꯆꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ, "ꯂꯥꯛꯑꯣꯕꯀꯣ ꯑꯕꯦꯝꯃ." ꯏꯆꯟ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯑꯒ, "ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ, ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯣꯡꯉꯣꯕ." "ꯗꯥ ꯌꯥꯔꯅꯤꯕ." ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯏꯆꯟꯅ ꯑꯅꯝ ꯀꯜꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯣꯡꯉꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯐꯝꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ." ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ, "ꯗꯥ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯣꯡꯉꯒꯦ." "ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯦꯝꯃꯗꯤ." ꯏꯆꯟ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯈꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯦ꯫ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯊꯧꯔꯒ, "ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃ ꯎꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯤꯁꯦ." "ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ, ꯌꯧꯁꯨ ꯌꯧꯗꯣꯔꯦ." "ꯑꯁ, ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛꯀꯦꯗꯥ ꯇꯧꯋꯦ, ꯐꯝꯃꯣ." ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯈꯥꯕꯁꯤ ꯃꯔꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯈꯪꯉꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦ꯫ "ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯄꯨ ꯆꯠꯂꯁꯤ." ꯁꯤꯠ ꯕꯦꯜꯠ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯗꯨ ナꯀꯟꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯏꯆꯟꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ "ꯑꯕꯦ, ꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯛꯎꯅꯦ." ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯒ ꯅꯥꯇꯣꯟꯒ ꯄꯥꯟꯅꯔꯒ ꯔꯨꯃꯥꯜ ꯑꯃ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯟ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ "ꯗꯥ ꯈꯥꯕ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯈꯥꯕ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯏꯆꯟ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯆꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ "ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ, ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯋꯥꯏꯌꯦ, ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯁꯤꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯑꯦ, ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯗꯤꯌꯦ." "ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯉꯣ, ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯇꯥꯇꯣꯟꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤꯌꯦ." ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯅꯣꯛꯂꯒꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯛꯂꯤꯕꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯊꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯟ." ꯏꯆꯟ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊ ꯁꯤꯟꯊ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝ ꯃꯤꯠ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ
ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯊꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ